Before we start, we have somebody. As we go on, you might know who this person is. Who is he? This person defied the law of chemistry. In chemistry, he turned water into wine. In biology, he was born without the normal conception, no sperm. Now in physics, he disproved the law of gravity when he ascended into heaven. But Satan. Satan fell, Jesus went up.
The law of gravity does not allow that. In economics, it disproved the law of diminishing return by feeding 5,000 men with 2 loaves, 2 fish, and 5 loaves of bread. Marotonyana I 5. Yeah. In medicine, you cure the sick. We are le digole go sena setlhare se a ba fa sona re tla tswela pele. I want us to call upon the heavens in a means of prayer. Palo ya lentšu go tšwa mo pukung ya Genesis 11 re tlo bala verse 7 gra verse 5 go fihla go 7 yona e balega ka mokgwa o gomme morena a fologa gore a bone motse o le mmoto wa bana ba batho ba wa gago mme morena a re ruri batho ke setšhaba se tee ka moka ba na le mmolelo o tee tše ba dirago e sa le mathomo mme bjale ba ka se ke ba palelwa ke modiro mang le mang o ba o rerago. Tlo amogela gape mekgatlo ya basadi ya baswa mekgatlo ya dipolitiki ge be le ba gona mo dikereke go ya ka go fapafapana ga tsona ba mmino wa setšo diopedi le direti tse di leng gona mo ya ba amogela ke a tseba re ke letšatši la le ka lona re kgona go tšweletša re bontšhana gore na setšo sa rena se tswa kae se ya kae ba kgoro ya tša tšhireletšo maphodisa ke ba amogela mo ba emergency services le bona ke ba amogela ba tuition center ke ba le gona le bona mo ke ba amogela management of potholes ge o le gona le gona ke a amogela ba fela ba re fa matsogo ba re thuša nako le nako ge rena le mošomo wa mokhutung ba masepala the local councils both traditional and political re a la amogela nna le nnete ro ba gona mo dikolo ka moka go thoma batibidi go tlo fitlha mo phato tlhabekisa dikolo barutiši borakgwebo le baipereki ka moka ke a la amogela le ba go sa ba bitšang ka maina ke a la amogela ka sekgoba fela ba re observed wa ba re ana tse ba ra gore ke le amogela ka matsogo a mabedi mo moletlong wa memo a kgoši Mogane 2018 ba re purpose ya lehono the main purpose of us gathering here is to come and showcase our way of doing things traditionally. And tradition as is sa boran tradition ke burune re santse re kopane re boledishane re bontshane re tswa kae re ya kae nka re thomile go latlhega nka re ke thoma go bona batho ba bele gore nka re bontši ba bona ba nyaka go ba makgowa a maso nka re na le bothata ba gore nka re makgowa ka maatla matšatšea bjalo ke be ke dira boipiletše gore re thome go unearth new talents re leka go ruta bana ba rena ba kgone gore le ka moso ba be di-praise singers ba be di-dancers re bina ka setšo sa rena ba tsebe di-traditional games and other rituals re swantse go tseba gore na ka gae go na le go phasa go na le go dira eng go na le gore ge o nyala go swantse gore o dire eng go na le go ya dikomeng go na le go dira eng dilo tseo ka moka di tshwanetse go tsena mo ga curriculum ya rena ya mapulana gore tle re kgone go tseba re ya kae. I think we should turn the corner and do things that will enrich our culture and heritage. It's about time
we have wasted a lot of time. Khoshimgan, a ke tsebe rena se re kopana la bokae mo. Lefelo le re binang ka lona wa le bona le no ba ka ona mogolo. A ke bone nkare go na le improvement. Ke nyaka go bolela le di-councillor tsa masepala wa Thabatšhweu gore lefelo la Matibidi nkare gore Matibidi tlhabekisa le Mphato a ke bone improvement go na le stagnation ga gona selo ge be le re nyaka go reka di-grocery goba re nyaka go reka diaparo ke tseba ke reka Hazyview a rena stadium a rena diholo tse digolo ge be le gore nkare bošaedi bo gona masepala o fela o leka go ka re agela some buildings here rena le go vandalize mare ke be ke re a re lebeleleng ka leso a re boneng gore na re ka se kgone go tla le other strategies re try go enrich our communities gore re thome go aga bana ba rena ba tle ba kgone go ba bangwadi ba dibuka bangwadi ba direto dikoša tsa sepulana dipuku tsa sepulana re kgone go dramatize re kgone go bina re kgone go opela re kgone go boledišana ka sepulana re kgone go bontsha gore mapulana ba kgone go tlhompana bjang le ka kwa malapeng re fela re dira gore ge re apea re sa no dira di-dish tse tsa western type of dishes re fela re apea re lebelela gore na re ka sa te gopotse gore na kgale re be re ja eng ke bolela ka di-traditional dishes ka mo malapeng ka gore ge ke bala dibuka go kwala gore dijo tse re beng re di ja gona kwa morago ga rena ke ile ka belegwa gona mola ka bo 1960s dijo tse ke beng re di ja ka nako eo di be di sa tshwane dijo tse di jiwang gona bjalo and-e ge ke lebelela batho ba ko godileng le bona le ba ba golang gona bjalo go na le ba bangwe se ba tsofetse go mpheta ka baka la gore dijo tse re di jang ga di na go thekga mmele wa motho bjalo ke be ke re wele morago re lebelele gore na di-traditional dishes tse re re ja tsona na re ka sa leke go di lebelela gore re leke go di modernize re leke go di popularize gore batho ba thome go di rata mohlomongwe maphelo a rena ka improvela. It is just unfortunate because we do not respect property. Rena ka mo tlhabekisa nka re na le go senya ka maatla re na le go senya ka maatla mo re senya ditsela re senya diholo re senya ge o ka lebelela stadium se sa rena mola e be e le mathomo mayo mare go lebele se go bonalang ka re e no ba letšaba a ke se re na go direga eng bjale ke be ke kgopela gore the municipal manager le mayora ba leke gore ba tle ba dule le rena fase re kgone go thala mmepe wa gore na ke eng se re ka se dirang gore re kgone go improve re add quality re add value to our different communities. Toro ya ka gore ke nyaka go bona go na le new development in all these communities that I have mentioned. A ke nyaka go ya kgole dilo tse ke go na tsoka mo pelo ya ka di nyaka gore nka re ka dula fase gore ke kgone gore ke di tsweletse go ka maatla ke lebeletse ba Thabatšhweu municipality gore ke bona ba ka re direlang gore re be le way forward mare go nyaka gore re be le approach re thome go dira dilo ka mokgwanyana wa nkare wa amogelega re tlhompe mešate ya rena re tlhompe magoši re tlhompe batswadi bana ba sekolo ba tlhompe barutiši ka gore nke ya memo a e gore re ke re kopane fela mo re ke re bine ke nka re tloge re je nama re ye gae ke gore memo o leka gore re šuthelelane re kgone go tsebana re tsebe gore mafelelong re batho ba mohutamang re ka aga bjang naga e re na le nnete gore ba ba leng mo fase ka teng teng ba tseba gore na ke eng se ka dirang gore naga ya rena e tle e tswele pele gabotse ke nyaka go dira boipiletso gore nna le ba bangwe ba e be le gore ke a ba tseba go tshwana le ene moswara marapo ke morutiši ka mangwalo ke šomile le yena go lebelo pensioning ge re ka kgona go mo šomiša dilo tse dintši di ka tla di improve within our communities a ke nyake go senya nako ke na le nnete ya gore di-toilet la kgona go di bona gore di kae ba ka bangwe le
mathatanyana a go ya ba nyaka information office yone e butse mola ge motho ka bana le bothata a ka ya mola officing a kgopela thuso di gona mola di-pipe tsa metsi di gona ke na le nnete ya gore program e tlo sepela ga botse ka thelelo a ke nyaka go senya nako ke a leboga. People suffer. Mo lefaseng re a hlaka. Re hlakisha, a re hlakiše ke batho ba babe. Re hlakisha ke batho ba go loka kgoši ba khomotšego. Mogane mo o be a bolela ditaba ke tše re tletše go tšona. When we gather, we must educate our children to respect private property, to respect public property. Ge o roba the road signs, o tšhuba skontiri because somebody o dile tšhalete. A di sepelelane dude. The tourist motho tšwa all the way Britain o tlo teiwa ka letlapa. Because wena o kwatia. O tšwa ka ga o tlo pona mo skontiri. If o church I deadlock le gore na ba loela ngare so tšibo ba bangwane we are not even consulted. It is not the way. People suffer not because of bad people, but because of good people who are silent. But all along you were quiet. It does not have to happen like this. And even it is not good. Kiribatu kiba wa banshele murago Kirisiningi kima poisa kiribute Kima tata fe Ningi kimpagati hemmane Batu kiba wa banshele murago Hingi karigli chiwana Yana ya Gidingi Nage chiwana ya mudimu tushani Batu kiba la Banshele murago DJ Warbadala Yeah Abashwe Mr. Zwane. Emmanuel Mulungisi Zwane. Hey, akutsork maina now. I will teach you for vija. Emmanuel Mulungisi Zwane utailungisa le ndaba. It's EM Zwane. Introduction of Mahosh. Shona kona put. Yabonga program director. The program director lo akwendeki bantu bangahleki naye akwendeki angadihleki lo mnyaka lophelile bekahamba ngenduku nyalo bengumvela buhlungu ayibeke phasi induku yakhe ngathi no bamba induku yakho utawuze uwe kakhulu bekangendi ma-jokes ngami mara nyalo ngoba sowuphilile. Program director ngiyabonga lelithuba lelo kuniketa lona ngiyeta sitohlala sobabili la siva sikhuluma Gamkhane bomabina tawo ngiyakhuleka indaba ezitha nemndeni wonke ngithi Tamanini
Batawo. Kuyatamisha kaSipulana. Ngicela ukukhuluma Siswati namhla so that program director tosathi naye. Ngiyabonga lethuba leli niniketa lona. Bemndeni ngimbonile make ngibabonile bosesi bomalume. Ngithanda kubingelela ngeligama lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah. Namuhla ke sitela kaMkhane sitawusingatha lo msebenzi lomhleka kangaka lo wendwe inkosi nesive nemndeni wonke ukuthi sitawujabula sijabulele amasiko ala ebukhosini nesive. Unginike amagama lamahle athi ngimi Emmanuel Mlungisi amnanzi lamagama but akamagama ngimi Edward ngimfanekiso akwaZwane picture yababe. So ke ngithanda ukulungiselela khona lapho program director lababambela ama program babona kuna MP Mnisi. Libaleke kakhulu lelanga lanamuhla la. Si phume ngobuningi ema-ofisini ethu kaCocta ngoba umsebenzi wanamuhla awukho la kuphela. Ningamangali nanibona nalamanye amakhosi angekho. Nangale kaMalele Bush kunemsebenzi lofana nawo lo. Lamanye ama-officials ayekhona nalamanye amakhosi ayekhona. Nangale ngaseNkangala kaNzunza Somphalali. Kwendeka njengoba kwendeka ama-officials nemakhosi nawo ayile la. Nanamhla futhi kungala. So tinzathu letindzawo leti tiphethe lo msebenzi lofana nawanamuhla. Sitawuxolisa kakhulu nanisibona siphinza sita khona la stage sitawukhuluma ngoba labanye bangekho. NgakwaZwane mina ngite utawu introduce emakhosi leyakhona la emkhatsini kwethu. Sinenkosi inkosi MO Mashego waseBushi. MO Mashego lo deputy chairperson ye local house bu committee yema dispute yaka justice. Uhamba namake wesive balapha kaMreyibusho traditional council. Ndaba ezitha ngiyathi indlela leyo ungatikhombisa ngayo bekuthi bakubone kepha ke ngiyathanda ukuthi bakubone besive sala ehlabekisa. Sishaya emlulungwane. Siyabonga Khoshi MO waMreyibusho. Siphinze sibe nenkosi Khoshi TE Mashilane walapha traditional council kaMashilane khona la eMatibedi. Ngimbone ahamba narakhadi. Angathi mhlambe bakhona labanye futhi ndabezitha bangakubona. Siyabonga bukhosi bami. Siphinze sibe na nenkosi lengu chairperson wendlu yemakhosi eMpumalanga. Inkosi SG Ngomane webukhosi bakaHoyi. Ngimbone ahamba nelithimba. Ngiyacabanga namake ukhona khona lapho. Bengacela nje ukuthi nabahamba naye nabo bababone. Chairperson. Siyabonga kuleyo ndzawo. Angikadiswa ngalamanye ama-traditional councils la khona la. Mhlambe ngokuya kwesikhathi batangitshela ukuthi naba labanye ibukhosi lobuthite mhlambe buthumele. Sitawubona ngabo batangitshela ukuthi ngitobathula. Kwanyalo ngibona amakhosi lesinawo la. Inkosi yasekhaya ayi-introducewa ngimi. Itawu introducewa ngulo bamnikete lesikhundla leso. Mremi, please, man. Or is it you, my brother, on behalf? That's right.
Otso Belerin. Ke leboge program director for sebaka se a re file go sona. Ke mo legatong la Moremi. I must start by apologizing ka attire ke apereng. I must say ke be ke le di tirelong tša malefu a mabedi ga se gopana le ga se kgobela. Then from there ke santse ke kitime ke kgoboketše bana ka pela nako ya re betha. So ge ba mpotša gore replace Moremi a ke sa ne le nako ya go change. So ke kgopela tshwarelo ka difokeng le mo setšhabeng ka moka. My duty is very short. Ke tlo tsebisha bahlomphehi ba ba leng gona, and then Magoshi a tlo tsebisha ke cocked. Ke tlo thoma ka Mogane Royal Family. Ba Mogane Royal Family ba fo ema ka moka. A re ba tele matsogo. Re a leboga ke di host tša rena, and then re na le Miss Ntokozo Ngubane from KZN. Re ka ba tiela matsogo. Ao re a leboga. Re thekga ke batho ba gole ba KZN. So go a nyamisha o kry-a go na le ba mo gae ba palela ko go tla. Batho ba tswa KZN gole-gole. Re na le Mr. and Mrs. Nani. E le go ke Miss Mpumalanga Ambassador 2018. O ka re wa tswang ke be ba go emelelanyana ba tle mo le ba bone. Re a leboga bahlomphehi ba bagolo Ambassador ya Mpumalanga. So re na le Miss Gaugele Ntini le yena ke Mrs. Mpumalanga finalist 2018 to 2019. A re batele matsogo phela re ska tshwara magang ka moo. A re pileng re bontsheng gore re gona. Re a leboga megolokwane e be gona go be le lethabo moo. Re a leboga ke shebe mo gamogane re iketlile. Re na le Mr. and Mrs. Mutala from Secunda. A ba le gona ba eme re ba bona. Re a leboga support ya lena ke e kgolo. Re a leboga. Re na le Sekgothe family from Johannesburg, in brackets the aunts and uncles ba Magoshi. A re ba tele matsogo le bo. And then re na le Miss Nkele Sekgothe, South African ambassador in China. Bana in China. La kushare China ke gole bjang. A ke tsebe ro tsamaya matšatši a makae ka aeroplane gore o fihle moo. Mara ba iphile nako ya gore ba tle ba be le rena le wa rena. So re na le gape Maila family from Jane First. A re ba tele matsogo re a ba bona. And then re na le Miss Mandy Malebe from Johannesburg. Re a leboga. And then re na le Pete Tlaila Begersford ke artist ya rena. Ba tlo re entertaina ke a tseba. Re a leboga. And then re na le Mr. Tim Zulu, director of Rising Sun TV Mpumalanga. Ya ora le rena mo re na le challenge ya gore mola ga television re santse re be le ba bang ba go tla tlhabekisa ba gore ba bereka mo di televisioneng ba tlo re motivate go ba gona ga bona. Then re na le Mashabane family, bona ba tswa Mokopane ke bo malome le bo auntie le bo ragadi ba kgoši. A re ba tele matsogo. Lastly, re na le our first citizen of Tabatshweu, the Honorable Executive Mayor, Councillor S. Mashego Sekgobela. A re mo tele matsogo legoa. Our first citizen. Ba re hlompile ba na le mešomo ya go tlala fela ba ile ba kgetha go ba le ruri. Then ke leboge sebaka se ke bitše bo Mr. Mnisi from Cocta ba tla ba re tsebiše Magoši. Re a leboga. Njengoba bengatisile kwekuthi kunalabanye lengababoni
sebangibonele bona. Ngitawuchubeka ngale list yokwatisa makhosi nemidlungulu. Sijoyinwe inkosi yalapha eBushi Khoshi Mashego waThabaholo. Labezitha nawe bengacela bakubone. Siyabonga because bama ngathi ukuthi uhamba nabantu. Bangendele kahle la. Kwekuthi angichubeke nale list yokwatisa imidlungulu. Sinenkosikati Mahlangu wakwanzunza Punguche Kachibana. Uma wesizwe lo mama ke bakubone. Siyalochisa. Siphinze sibe nenkosikati make wesive salapha kaMhawule enkambeni. Make bangakubona. Siyabonga. Sibe nenkosikati Mashego walapha ekhaya kaMasoye Phola. Mashego. Uma kwesive samle. Ngiphume esigodini sakhe nginathi emandake nanga ngifuna utawusho. Siphinze sibe nenkosikati Mukhane walapha kaKharodi. Kharodi Traditional Council Batawu. Siyabonga maki. Sibe nobukhosi baka Ramupudi. Bukhosi baka Ramupudi. Mupudi Traditional Council ngiyacholisa nangafundzanga kahle. Raleboga. Nkare ke chutie gabotse. Rena lo bukhosi baka Mujatji Traditional Council. Ahora leboga ba Mujatji. Ingosi bese ngiyatisile kunamake Makhoshi Mahlangu enangathi ngubuphi lobukhosi mhlawumbe bukhosi balapha Kachibana ka deputy chairperson. Ngicabanga bebachonina mama. Angazi kuhle ni. Sithokoze kuleyo ndawo. Siyabonga kakhulu kuleso sikhathi program director uSajat Maka. Utatlo vulavula maka ha. Maka dijiwe. Ngwanyana o tswela ntlo ya mo moteng ya bagolo o reng ore mofe. Ai man magolo o reng phatlalatsa matso ke monne o kona na le tsa phako ke. Ra le motshwara marapo. Ke rata go dumedisha kgoši ke dumedise setšhaba ka moka ke dumedise magoši malogona ka moka mo. Ke dumedise baagi ka moka ba dudi ba mo hlabekisa le nna ke le Pulana ke Theta. Rena re tswa kwa Eskom. A ke sepele noši ke sepela le Mamhlala Shula dutse kwa ka imsha letsola mona le yena supervisor rena kwa Hazyview. Then ke Sibusiso Khumalo ke mshumi ka nna kwa Hazyview ke na berekela mo hlabekisa. Ya re Eskom re rata gore sa shinako mo re bolele fela re tsitse setšhaba le gore na rena Eskom re khwetšagala jwang le gore ka dipotso le mathata motlagase le ka ikgolantša jwale le rena ba Eskom. Re bolele gape le gore na di-lowing conductor na le tswale di-report legal connections. Re be fote gape mafelelong re tlo bolela gore na le ka tla jwang kwa re ra le botša dipotšišo ra le botša tse re le natšo. The Rural Eskom re khwetšagala jwang re khwetšagala kwa Hazyview officer na le gaufi mo mara le segale ka ge Eskom le yona e bona gore na le nyakega gore e tšhutetse batho batho ba hlabekisa matibidi le tlo thušagala go tlo bula di-office
le ge e se kgale tlo thuša batho go le ba kgwetša la ese view kwa ofisi ya rena rula go tloga ka 7 o'clock go fitlha ka 4 o'clock ntle le seo ge le gore kgona sa lena number ya rena escom e re 086 00 37 566 tlo e bušeletša gape 086 00 37 566 ke mo le ka e kgolagantša lena ba escom go number ye le applyela motlakase le a reporta everything ke mo le ka ya go tseba engwe le engwe a escom le ka reporta le ka founela number ke bolela yona ge e le gore mathata a motlakase ka ntloge le go apply motlakase ge le reporta le šomiša number ele ge le reporta motlakase ntho e re nyakegago re nyaka meter number re nyaka poll number re nyaka id number le maina ago wena o applyelago o reportago then cell phone number yago then rena ba escom re tlo fa reference number ye e šoma ka mokgo ge o reportile fault or whatever escom re fa reference number then reference number ye o dira kana follow up in case re rometše motho wa rena re tlo lotša motlakase kwa gae gago then a fitlhile o sa kgotsafala ke la sa lokiša gabotse fela o founa fela o quota reference number re tlo re file yona re tlo ba re tsa rena reference number re file ba ga thete hlabekisa then ra romela motho wa re a tla go thuša mabapi le motlakase le wa ba gabotse ka ntlong then ge o applyela then o šomisa the very same number re tlo nyaka poll number id number cell phone number then address le stand number then re tlo fa reference number then ge o applyela for 20 amp is for free ga o patele sele ka tshepa e ka tlhasela go batho ba bantši bo mo hlabekisa ba applyetšego motlakase re ba tšhela yona for free ga o šomisana le masepala le government is for free then 60 amp ge o applyela yona is 10,166 plus re tlo nyaka le coc meaning tlo ge ba e wairiwe gabotse o mongwe seo se a ka buša gore kgwetšala bja intšha ke motho ana le wiremans license ana le trade test then yana ka ba wirile ntlago a seng trade test kgwetša motho ana le trade test then after a checka ntlago kgwetša gore wairiwe gabotse then a o išwela coc it's like ge o reka koloi kgwetša ba engwa le sabs gore koloi e checkwe kwa sa ba subs I mean sabs gore e loketše gore ka ba tseleng so le rena ga escom re nyaka yone ntho ya coc gore ntlago wairiwe gabotse before re ka ofa motlakase wa 60 amp then se se tlo bolela gore re kgopela badudi le reporteng lowing conduct ge le bona mathala motlakase ma lekeletše fase ke la mmagaeng reportaneng ka re ba ba kotsi le sa bala batloge reportana number ya escom rena ba escom re tla re wa lokisa then fix it then yo be gabotse taba motlakase le sa bale ka re o na le dikgomo na le batho le bana then ge ba kgoma mathala motlakase ba tlo bola ka motlakase ke la ba gobala so please ra kgopela le ba mathala motlakase ma lekeletše fase reportane ga escom then ntho engwe e tshwenya ga escom ke taba le legal connection batho ba tšhela motlakase ka molaong ba fo connecta motlakase ka mantlong di se molaong then ntho ena e se gabotse ka re le beya maphelo ya batho ba bang kotsi le ya lenabeng then again ge re kgwetša gore dire legal connections re tlo go fana tšhelete le ka 6,052 rand and 50 cents so that's a lot of money so please ra kgopela le sana go bridgea le go di-connectela le ba le re ka motlhagoso le re kwa di-mining goes vending please stop doing that ra le kgopela ge re ka kgwetša o tšhetše mollola wa di-units gore ka 250 then ba 4,000 ya di-units o no tshwa le motho a bypassilego so ra le kgopela stop go dira ntho ya mogutong so ntho e nngwe e re le gona di tshwenyaka mo na le customer le ba founilwa ke batho ba re ba bereka escom ba bona ba reke motlakase a ba e betšhela tšhelete ga shoprite ntho a eyo ga escom a ena account le shoprite please batho ba gešo ge motho a go thušetša re bypassie motlakase ke la bona methagala reke motlakase a re o patala tšhelete se reng so shoprite a go fa account ya shoprite ke la re tšhela tšhelete a ne dumelela go sa o tšhela ra kgopela escom na le account absa standard bank tse tsebega gabotse so please le sa bala thetša motho ke la go thušetša re tšhela tšhelete ka shoprite a ena account le shoprite so sa o fela se se tshwenyago batho ba ya ga dintlo ka fase ga di-line tsa escom please ra kgopela ge ba o rupetše stans ke la o di rupela stans fa sa line motlakaso ge seo ba o nyako rulela ke mathata and again ge o nyako rulela o tla kwa escom tle rentšhe a re ntshe mahala di-line tse ke la go shifta ke tšhalete ra go khuta so please batho ba gešo ra kgopela le sa bala ya ga mantlo fase ga maline a di-line tsa motlakase se ke tlo fetša ke re yana ke a leboga tshwara marapo so ge o na le dipotšišo re gona mola fa sa tentela gazebo ele mola re na le kata ra butša dipotšišo ra winsa something gana mola ra le dibekenyana mola le di-gloop so ka ta ra butša potšišo as long as sa teste program o lefo tla ka ma 1-1 then in that case re tlo kgona go botšiša
ke le wa re botša wen then ra kgona ka re ge re tla le mo la le tla tletša re ka sa kgone ka re tle ba re disturba program ke a leboga mtshware wa rap thank you Ke tlo bitsa Mashego Sekgobela. Ke re go chairperson ya House of Tradition uBaba Ngomane, go chairperson ya housing in the district uBaba Khumalo, Khoshi Mashego Tabakgolo, Khoshi Mashego Morei Pushe. Ke tlhalose gore rune ba ga Mashego vele re dikgoši a ke re a kwa gore ke bitsa bokgoši Mashego ka go fapa-fapana le bokgoši Mogane la sekwa seretwa ke re se reng ke dumedise Kgoši Mashile ke dumediše ba bogošing bja ga Mojatši ke dumedise ba bogošing bja Ramampudu ke dumedise makhosikati ka moka ba ba leng mo ke dumedise kgoši yaka Kgoši Mogane ke dumediše makhanselara ya e leng gore a gona go tšwa masepaleng wa Thabatšhweu le go tšwa memaspaleng e mongwe ba e leng gore le tlo re support-a ke dumedise makhanselara a Mošate wa ga Kgoši Mogane ba ba leng gona mo ke dumediše baeng ba rena ka moka bao le leng gona go Kgoši Mogane ke dumedise setšhaba ka moka setšhaba sa Kgoši Mogane se se leng gona mo ke bone sephodisa le sona se gona le ba Department of Health ba gona le di-traffic officers go tšwa masepaleng wa Thabatšhweu ke kgethile go nyaka go feleletša ka wena Miss Mpumalanga finalist ke rata go dumediša le go botsa setšhaba se se lego mo gore o ba fe nomoro yela ba kgone gore ba go voutele se ke tletše go sona today mo program director o hlalošitše gore ke tletše message of support a se nna the guest speaker ke rata go hlalosa gore re na le magoši re ntho e one re reporta to one department which is the Department of Cocta so go sa makatše ge ba re executive mayor o tlo emelela ifa message of support re ngwadišitše go department 18 ke kwile ke thatšega kudu ke bona gore ge nka tloga mo ka se bolele ka dilwana tšene ba di raiser ge ke dutše mola e tlo ba ke sa dire toka bjalo ka executive mayor wa Thabatšhweu but ke thome ka gore dilo tse ka moka re be gore di raiser mo se se ka tlago sa kgona gore re kgone go di fitlhelela ke unity ge re ka kgona go kopana ka moka ra kgona go hlakantšha dihlogo ka moka ra kgona go hlakantšha mabjoko ka moka dilo tsela ga se selo tšhelete e tla ka morago so ke tlhalose gore di gona di-program tso e leng gore re atla ka tsona setšhabeng tso e leng gore di nyaka gore community kapa o mang kapa mang ye e leng gore e resida in the community ge go e ba le di-meetings tse e leng gore ke di-meetings tsa setšhaba re kopantsheng dihlogo re raiseng di-issues re kgone gore re di resolve re na le magoši re bereka together Thabatšhweu e nabile ka kudu mo e leng gore e na le mo e leng gore go leader magoši municipality wa tla ka di-services go na le mo e leng gore Thabatšhweu masepala o dira dilo ka moka so fortunate enough the executive mayor wa Thabatšhweu o dula mo e leng gore go leader kgoši mo e leng gore kgoši ke ene e leng gore o re ripela di-tents
o re makela dilo ka moka re nabela ka thaba tšhweu re tla ka di-services ke tlhalose gore le e ba e le gore di-services tsa gona a di name di ba enough because rone re dula tradition re dula magaeng mo e leng gore a re kgone go patela di-services mara e gona tšhelete e leng gore rena bjalo ka batho ba e leng gore re dula magaeng e ya re covera ye ba e bitsago tšhelete ya mic municipal infrastructure grant ge o bona re kgona go tla re tlisa ditsela re tlisa mabone re tlisa metsi ke ka bakeng sa yona grant e leng gore re a e hwetša so grant eo e ba e le grant e leng gore a ya lekana setšhaba se e leng gore se mo thabatšhweu ka moka that is why re plana re na le dilo tse ba di bitsang di-idp re plana go ya ka ngwaga o mongwe le o mongwe re a plana and ge re plana a re planele only setšhaba sa Mogane fela re planela ditšhaba tse e leng gore di gona around thabatšhweu so ke ka mokgwa le ka banang ka re mmušo o ya ka go nyana e fela tšhelete e leng gore ke tšhelete e leng gore a se ya lebana di-improvement di tlo ba gona but di tlo ba ka go nyana di gona dilo tse e leng gore se re di dirile e fela ge re tloga re dira mo go senyega mo le tshwanetse o boela morago le yo lokiša kwa go senyegileng di-stadium tse seboledi na bolela ka sona ge re dutse mo re se lebeletše se gona e fela se a vandaliziwa ke nyaka go beela morago mola ga gore ke re go nyakega unity go nyakega perekišana kgoši ke nyaka go tlhalosa gore nna le wena re sa na le mmereko o mogolo mo setšhabeng se o e leng gore re tshwanetse re dule fase re kopantše ditlhogo together le setšhaba se sa rena se re se leadang gore re tle re kgone go fitlhelela dilo tse re di nyakago ka moka le Eskom ke ikwile e bolela re partnership le yona di-rural areas ka moka Eskom ke yona e servicang rena bjalo ka masepala a re tsene ke yone e leng gore ya re service so ke rata go dira boipiletšo go setšhaba ka moka sa Kgoši Mogane gore ke eme mo ke le executive mayor wa Thabatšhweu di-tried time tse re di fetileng dikgwedi tse di fetilego I'm sure it's about 4 months and ke nyaka go bolela pele ga setšhaba gore go ka ba e le gore go beile le mathata e leng gore na le concerning the municipality but le rena so ke ka mokgwa e leng gore ke bolela ka gona then sa mafelelo re lebile ngwageng wa gore o thata 2019 is around the corner mo e leng gore ro lebelelana le di-national and provincial election re rata gore batho ka moka bo e leng gore re a qualifya starting from 18 years re ingwadišetše gore re yo kgetha ke nyakile go emelela ge program director a re le di bona di bananyana tseo di tlele bjang ka nyaka go tiputsisa gore mara program director o ra gore go tlo vouta bomang matšhišare a tlo tšhutisa bomang sekolong di-department tše di tlo alafa bomang dipetleleng because rune matšatši ke a se aya so re re ka moka re dira boipiletšo gore re yo ingwadišetša gore re yo kgetha a ke re go kgetha it's a democratic right irrespective of gore o kgethela party e feng mara o tshwanetse gore o kgethe so ke rata gore ke šie mantšu a gore go botlhe bo le mo setšhaba sa Kgoši Mogane unity re fetse re le ngata e tee re bopane re tlogele gore
di-tourist everywhere di tlo bolela ka reng. Ke kwile program director bolela gore he o tlisa motho wa gago ba mmetšha kampang, but setšhaba se sa rena ke setšhaba sa go kwešiša, ke setšhaba sa go kwa, ene ke a tshepa gore le kgone se gona ka moka mo se theeleditše gore re re tšhomišano between magoši, setšhaba and the municipality e tlo tšwela pele gore dilwana ka moka tse e leng gore di concern service delivery re kgone gore re di kopantšhe re le ka moka. So program director ke kgopela gore ke eme gona mo ke sa tseye sebaka sa gago, ke a tseba gore o sa tlo bolela ka bašimane bala ba tlogileng mo. Rialo chako ko Mpumalanga ko ba ko ni rialo locha wela we ko Mpumalanga ko ba ko ni rialo. Like I said before that the program is almost over. I'm just delaying it for the sake of something else. I would like Mr. Zwane to introduce His Majesty the Right Honorable Hosing Goman, please. Ngibonge Cinita Nzambo ndabezitha ngiyacela ndabezitha ukuthi lo mnyaka ngithi nangimala introduce nami ngibe ngikhona ukukhuluma lesisuthu ndabezitha. So ngiyacabanga ngathola indzawo yokuhlala lapho Nkosi bami ngitasifunza lesisuthu. But the best way to learn a language, get some ndabezitha yena utawucela induna ingifunele stand sengitawukhuluma netinduna ngale bekuthi khona ukukhuluma le language yesipula ngisiteni madvodza kithi bayati nabo ngicabanga abalola ndabezitha sengikhulumele Iswati kakhulu Bukhosi bami sonke isikhathi nangisukuma ngikhuluma Iswati. Siyabonga program director sesifike la asho khona ukuthi le program seyanga sekupheleni lela ngafuna ukukusho ngicabanga ukuthi kungale la kubhunya khona wendela ukuthi nasisuka la sibe sibona ukuthi noma ngikhuluma yes angathi kwente kanjani ngale mic mhlambe ngoba ma data and ngithenge i1 gig my gigabytes atawuphela bengivule ma data. Ngiyabonga sami ngiyabonga ikoma ke all right. Siyabonga ma messages of support masipala uqinisile make sengikhohle nje ukuthi ngimake bani mara ngulomunye executive mayor uqinisile make nawuthi sisuka ku department le1 ikhokta la kunamasipala khona kuphenze kube nemakhosi thina singala kunemakhosi khona sisebenza nema departments onke ma departments sisebenza na cooperative governance and traditional affairs. So suka sewukhuluma nathi ngala nabo chairperson bemakhosi kuliqiniso lele kwendeka la ukuthi sisupporta lo msebenzi lo wendeka la ngoba sifuna ukuthi ilanguage yethu lwimi lwethu leSiswati lesisuthu lesivenda lungalahleki emasiko ethu angalahleki muhambo yethu njengoba singebantu labamnyama sichubeke sibe siyati. Ngonile the young princess la naye agidza uyababona ukuthi bagidza njani noma nje asalele emuva but next time some years to come utobe agidza dona. Siyabonga make wesive ukuthi umfaka umntwana aqale khona manje nje ukuthi akwadi ukuthi bona bangomabina tawo babina njani.
Siyawusupporta lo msebenzi lo siyindlu noma office lamangisi indlu yemakhosi ngasesihlangothini la traditional institutional management. Le office lethu leli lenda kwekuthi lama office emakhosi aqhubeke asebendele bantu ngokubambisana namasipala ngokubambisana nalamanye ama departments nemphakathi wonke. Kepha sibe netinkingana njengoba sekuvela nje nyalo. Tinkinga ukuthi kunalabanye manje sebabona kwangazuthi bukhosi yinto lemane nje yibe iqhamuke noma kanjani. Uve umuntu athi nami nginebukhosi bakithi nalomnya kutshela ukuthi nami ngifuna kuba induna yendzawo. Ngeke ube inkosi lesitayivotela, inkosi asivotela isivotela likhansela president lama political figures ngola siwavotelako. Makhosi onke avela aphethe ubukhosi ngesandla. Thina nje siyalandzela thina labalabanye. Nami ngifuna kuba ngi-executive mayor ngakhona lokho. Ngahamba ngiloba ngithi ngivoteleni. Mara ukuthi ngibe nebukhosi lokho ngeke kwendeka kuzange vele sibe nendzawo thine bakazwane la eMpumalanga la singaclaima khona bukhosi. Lo singakuclaima nje lengifuna ukuthi ngiqhubeke ngikuphushe bundvuna nkulu balapha kahoye fingi la mkhulu wambe kayindvuna lenkulu lebeyitsembekile. Ngiyathemba nami nje uma ngingaya ngiyocela ngiphaphade kwendaba ezithe. Sesiyacela nine besive ukuthi asibusupporteni lobukhosi. Asimsupporteni masipala. Lele bakukhulumile labanye baka ISCOM ukuthi singakwendi lokwezinyokanyoka nokuthi simane suke sithi jubele titandi inkosi ingadi. Simane nje siye emathuneni ebukhosi sithi sesishonelwe ebukhosi bungadi. Inkosi ifutile kukwati lokho ngayo lendvuna lekhona lapha kulendzawo. Nani tindvuna siyacela ningasicabanisi singebantu bendzawo nisithengisele standi sinye sisithenge singu5 sigcine sesihwebhana lesitandi lesi1 nisithengisele standi lana tikhona kwekuthi kungaphansi kwetinzambo tagesi. Ngihluphekile ngifuna indzawo yokuhlala. Induna ithi hayi hlala lapha Zwane isikhatsi sayothenga amasenke uyaqhamuka lomunye nawe uthi hlala lapha wena wakazibani. Nasi standi solo siphokipha imali. Siyacela tinduna takithi asiyibukeni nakhona la yenzaba le. Ngokuthi standi singaze sisinike umuntu asambeni siyo report office bamendele tindzaba tincwadzi taleso standi. Nathi thina bantu singumphakathi singayi la sifuna ukuthi sitawufuna titandi khona singathi ukuthi masipala lendzawo uyishiyeleni. Masipala une map yayo yonke lendzawo noma kusemakhosini noma kusedorobheni. Uyathi ukuthi lendzawo le ufuna kwendani. Sisuke sophanyeka lapha etule tindzabeni. 3 months down the line sesifuna gezi, sifuna tindlela, siphinza sifuna neclinic khona lapha. Public works ngeke yikhone ngoba nikade be-infrastructure lapha. Sifuna titandi, sifuna skole endzaweni la masipala bekasafuna kwekuthi kufuna fake infrastructure kuqala. Sesingenile thina. Sisuka sivala umgwaqo, sishisa skontiri, sishisa library. Sithi sifuna mandi kule yandzawo. Nababuka ukuthi lamandi ukufuna hambe njani. Sekutawufuna ukuthi standi salomunye kumbe ikamera lalomunye likhweshe batawufaka le pipe lapho. Sibisele emuva abantu bakithi. Siyacela ukuthi nangabe sihlangene la asikhulumeni into letifana nato tona leto. Uthi program director sive siyahlupheka ngokuthi umuntu lo watiko abinzile tindo tibetimoshakala. Kungako ke nasihlangana sokufuna sikukhulume tindo tendzawo ukuthi singakwendi lokhu nalokhu asendeni lokhu. Ngiyo le message lelo ngifuna kuyidlulisa la ukuthi asitlaleleni tinduna asikulalele because asimlalele masipala sive ukuthi indzawo leyo uyibekeleni nathi sinemqondo lonjani masipala sifunani singasishisi isikolo singayishisi library singayishisi neclinic
You see, you'll be surprised, program director. Bayasishisa skolo bayishise ne-clinic, but abayishisi tavern. Utotibuta kokuthi mara why bangayishisi tavern? Ngoba ngiyo le tavern lebenda kokuthi babe naleti ingqondo ukuthi bayovala lapha. Asikufuni lokho. Bekahlala sho njalo former chairperson. Asikufuni lokho. Vela bayaqinisile akusikahle. Labantwana lebangafundzi kufuna bayithole le library. Ngalawo magama ke ngitawuthanda kusukumisa umphathi wemakhosi, umphathi wendlu yemakhosi eMpumalanga, chairperson we-province, chairperson SG Ngomane, lokunguye lotawucedzisa letindzaba letingiphethe njengoba sengikhulumile ngokwe-department yethu ne-directorate yethu, yena ke sewutawuphathela emakhosi. Mshika Ngomane, ngiphakamisa wena because bani. Asibonge babezwane uthi usithule siveni. Ngiqale ngesive sala ekhaya kaHarudi. Siyalochisa esiveni. Program director babe Mpokani. Siyabonga lokuthi usibambele kahle usihlekise kumnandi la ekhaya. Angibingelele because bala ekhaya Khoshi Muhane, inkosikazi, umndeni wonke. Sivusele makhansela ethi kuvulwa la ekhaya. Sivusele inkosi Khumalo, sihlalo wendlu yabaholi benzabuko la ku district yaseHlanzeni. Sivusele inkosi noma Khoshi Mashigo, i-veteran yethu le nilapho sifunza khona, nilasimunya khona, nilasiya khona makhosi siyagijinyiswa. Sitsawu silekele ngabe naku sesingenelwa amandi endlini. Ngivusele Khoshi Mashile lokhona la naye. Ngivusele na Khoshi Mashiko wale nakhona le eMripuso. Sesikhohla lendzawo kodwa bese kashilo meya la Thabahulu. Sivusele bukhosi lokubuya ebukhosini bakaMujaji, bukhosi buya kwaRamputu, emakhosikazi ethu lakhona la siyavusela kakhulu. Sivile ukuthi inkosikazi imele bukhosi bale ePunguja ikhona la. Deputy chairperson inkosi CM Mahlangu ule ebukhosini bakaNzuza Somphalalo kunememo nakhona. Ngenhlonipho nje ukuthi vele uthanzile ukuthi abe khona la bese ukuthumela na inkosikazi. Siyabonga kakhulu, siyabona nenkosikazi Mkhane lokuya le kaHarudi nayo khona onke amankosikazi. Nami sebashilo ukuthi ngihamba nenkosikazi lamdluli. Siyabonga kakhulu. Meya laMashiko siyabonga make sibonge na siyeva ukuthi kune ambassador le yase China suka la eSouth Africa. Siyabonga nakhona kunabo Mrs Mpumalanga na make ambassador futhi wakhona la
Mpumalanga make siyabonga nalangubane losuka le KwaZulu Natal iCocta SAPS Department of Health nabo bonke abakhona lama matiko ahlukahlukene ahulumende because bami 24 years siphila kuleli live le democracy sidiva singabi nale pride sidiva silahlekile lost without a soul besisaba kuhamba ebusuku thine kadzeni sisaba ukuthi sokumnyama kepha kodwa uhambe uphindze ungene ekhaya nyalo sisaba abantu emini uthi mawuhlangana nebantu ubone ngathi ungangena ehlathini ubaleke ngiko lo lesiphila lesimo lesiphila kuso namuhla lesiphila ngaso sithi siphasi kwedemocracy hayi make meya hayi make ambassador mina ngathi ngiyayizonda le democracy uma sosithi wenda ukuthi siphile ngalendlela phosa sathi uthela kwayekwa utawubona na ukuthi uphuma njani nayi le democracy philani kuyo phelanine make meya anikhoni nalokwenda umsebenzi wenu umsebenzi wenu uthi mawuphuma ulele live liyasha mina ngiyalinyanya kakhulu lelanga lapho bafika khona labelungu ngiyalinyanya nje ngathi ngize ngithi kude ukuthi uNkulunkulu ubavumeleleni ukuthi bafike la wayengaka badelay ama-centuries latsite ngoba bathi mabafika la bathola ukuthi bantu ababulawa indlala bantu abaceli kudla ushiya into yakho ushiya imbuti ushiya inkomo bongaqala uyitshonje bafika bathola lokho labelungu babuka ukuthi hayi ngcono sibabulaleli labantu ngalokho si-introduce impilo yema-western culture ukuthi lokho labakubona kwa-overseas bakubone kukuhle kundlula lokwala e-Afrika kungako nje namanje noma Prince Harry i-Prince nje e-England uNkulunkulu bekaneplan yakhe nge-Afrika noma ngabe bekuta slow vele besinayo technology besiphila besidla kahle bekuhamba vele ugcine nayo i-Europe nayo i-America inabela ngala ngoba beyothola ukuthi kunetihlahla letihle kunemifula lemihle konke kuhamba kahle abantu bahlonipha abantu ababulalani bantwana kubantwana bomake kubomake nabobabe kubobabe bebayoyinabela lempilo yethu manje nyalo sebasibulele sibulana sodwa asalaleli Kosbami siyasibone futhi nakuwe make meya nakuwe make ambassador ukuthi uhulumende uye wabona ukuthi awu vele kusho kona ukuthi asibuyiseleni namasiko ebantwini ngoba siyabona abantwana babulalana esikoleni abantwana babulala bothishela kepha inkinga yabo bese ba-organize ama-groups bawayise na-sport bayogitsa bashiye amakhosi emuva bangakhona ukukhuluma ukuthi batawuthini kulama-groups vele angeke bakhone ukukhuluma ngoba bashiyela amakhosi emuva i-culture nokubuyisela kuma-morals nesimilo ebantwini is not only about imvunulo nokugitsa kepha it's the core lekusuka ekhaya ma-values nema-morals nema-customs ufuna kuphelele konke ngeke uthi ubuyele emasikweni ushiye amakhosi emuva ngeke uthi ubuyisela abantu emasikweni ushiye bobabe emuva ufuna kuhlangane konke kuhambisane so siyacela ukuthi uhulumende uma sowubona ukuthi kusikhathi
sokuthi asibuyele emasikweni ungawashiye amakhosi singaze simhlambe kubonakala ngathi baye bathi ngepolitical space kulola space akunakulola space nina nithunyiwe ukuthi niservice labantu emakhosi akabe makhosi abambe lamasiko asibambisaneni ngaloko sibonile la ekhaya I'm sure nakini kunjalo kunema CPA kunema trust sisibuyele emhlabeni yethu ku-introduce ama CPAs nema trust instead ukuthi ngabathi awubuyele nomhlaba njengoba vele abantu bebahlala ngawo banebukhosi banetindvuna nyalo labantu bema trust base bangena bathole ama millions lapha ekhaya bese bayahamba bayokhendla bangasafuni kuphuma bagcine babulalana athi umuntu masekahleli isikhathi lesidze athi ayi muthi sengaba inkosi nami nje kulomhlaba lo that's why bese ubona amakhosi lamaningi avumbuka lesikawati ukuthi abuya kiphi ihistory noma kuliphi live yiwo lama trust la introduciwe akasebenzi kahle sikhala ngemisebenzi ma trust anema millions ma trustees ahleli kuwo nema CPAs akuvulekile bathuke emsebenzi ngalokuthi kuvele kwathiwa hayi asibulaleni le party lokhosi sifakeni nama labo chairperson balama trust akulungiswe nako lokho Nkosipami ngifuna ukusho sengigcina ukuthi cha uyinkosi mkhane noma ngabe uyaswela noma ngabe unalutho utoba inkosi njalo kuze kusho uNkulunkulu ukuthi ugcina nini noma ngabe akusho lutho lokuthi awufani nabase England awufani nabakuphi kepha siyathi ukuthi umsebenzi wakho okuhlomula kwakho Nkosipami utawuthola ezulwini wathunywa uNkulunkulu lobukhosi lobulapha uthunywa uNkulunkulu asebenzeni njalo noma kumadima vele bayasho ukuthi awu lokwaka Sathane bagcwala kakhulu kuloku kwaNkulunkulu that's why ubona nje kungagcwali la ungafika DJ bani ungabona nje ake kuphele na 5 minutes siyabonga kakhulu Nkosipami ibambe njalo indaba ezitha siyabonga ngwaneso o reta Garudi Garudi we mwana mogana ditagana sa mashigomana le sebaka se melantseng se ra ba thoka tsa ba diale ba die bona ba die ga bona ba sa kgone ka ithobela re batho ba re tswa kae na re batho ba re tswa kwa shabana ga kgomo le motho go phalane o phala motho ba sa jego kgomo ka malela teng ngwana sebaka se ba di wa molala o reng o tselela mogwana a katakatela ka ska morago Garudi we ngwana bana ba tau setlhano re busha Garudi busha bana ba kwala ina tana mashilo Thank you very much. Yeah, Malome, Ishayo. Anke Jeswa ka se ke lebore
morona mtshwara marapo ka sebaka se leng pha go sona re ba Dinki police station re emetse station sa Dinki a ke dumeditše magoši ka moka go thoma ka kgoši Mogane le ntlo ya magoši ka go latelana ga bona meyara wa rena o Thaba Tšhweu ga mmogo le makhansele ba ba leng gona fa setšhaba sa hlabekisa ka moka ga sona ga mmogo le bana ba sekolo le ba re sa lebetšang ka maina ka moka ra le dumediša re na le maphodisa Dinki re gona fa re phedišana ga botse lwa mešato wa Mogane le mešate ka moka ga yona empa re kgopela tirišano mo go rena setšhaba gore a re dirišaneng go na le dintlo tše e le gore a go dule batho ka mogare ga tšona re be re kgopela gore ge batho ba dula ka mogare ga dintlo tšeo e be batho ba e le gore re berekišana le ba mešate ba be ba tseba gore ntlo ya mang go tsene bo mang ba ba tswang kae o sa tle go hlaga dilo tša go tshwana le tse re tekwang mo diradiong ba re motho fitlhela re ke nna wa gabo lena a fetša temolokwana re teng a e tswa sona mo police station re na le ntho ba ke community policing forum sector crime forum yeo e leng gore setšhaba se berekišana le rena maphodisa ka yona re kgona go hlakana le setšhaba re fane di-problems tse re nago le tšona re be re thušane le go solvišana tšona empa re be re dira baipeletše mo go lena setšhaba gore o ka re a hlaelela ka di-community policing forum ba gona empa palo re e nyakago o ka re a sešwa fitlhelela re sa dira baipeletše gore re kgopela gore mo setšhabeng re na le di-meeting re bitšeng gore re kgone go oketša maloko a community policing forum e le ba batla kgona gore thuša ka bosenyi jo bo tla bang gona mo gareng ga rena gore le rena maphodisa re ka sa kgone ntle le lena empa re kgopela lena le re thušeng e nngwe gape taba ke ya diphoofolo mo tseleng dikgomo a re lekeng ka maatla re a bona le a leka bare e sa le gonanyana a re lekeng gore dikgomo di se ka tlhela di ba gona mo tseleng because tsela ya rena e tsamaiša ke di-tourist ka maatla jalo ge batla ba kgotsa di-accident motho a e tswa bo America bo kae-kae a tlo kgotsa accident ka kgomo mo ga e re bee gabotse re sa kgopela gape le ditaba tša mello batho ba ba ya go thabeng ba e kgalwana ba bangwe ba tšhuba mello kwa thabeng e senyetša batho dikgomo di a bolaiwa kwa dithabeng di sa tse go nna di bolaya ke bomang ka moka tšeo ke dutše le gore a di a dumelega mo setšhabeng re kgopela tirišano mo gore tša mokhutlong le gore gape bosenyi jo bo leng gona le se ka tšhaba gore botša re tsebišeng le go sa bolele leina lago empa o re fe information rena re tlo ešala morago jale ka maphodisa ke a leboga ke fetla ke rialo thank you ke a leboga Batau Kharudi ke a leboga a ke thome ka go dumediša chairperson wa province Ndabezitha motswadi wa ka our advisory board moeletši legal aid committee of elders Koko Thandayo motswadi wa ka kgoši Emo Mashego le rakgadi ke re madume ke yago chairperson wa Ehlanzeni le ge ile gore ke mmone mo ke ra chairperson ya ka Ndabezitha PS Khumalo poto wa ka Magelane Maki Machonisa ke ra wene kgoši Mashile le rakgadi le mokhumagadi re re madumeiši yago poto wa ka ke fela ke re ke a re ke sa lebitse mo bathong mara a re ke iše ka gore ke poto wa ka kgoši Mashego ka mo buši
No, ke re ke le Tamisha. Moshato mogolo ka mo Zanini ka mo ba ga mojaji. Ke re Madume Shiao le lena ke a Tamisha. Our queen, our princess Bam, Madume Shiao, let her roll ona. Makosigati, I was saving the best for last. Bondungulu, Makosigati, Madam Mayor, I was saving the best for last. Rangwane sorry ke lo meter rune re bona nne ka shore ta bogisa home. Mama Rakgadi, re Madume ke yao. Setšhaba sa Tlabekisa, setšhaba sa Moremela. Oh, sorry. Ke lebetse Miss Mpumalanga Ambassador le Mrs. Mpumalanga finalist. Ke re Madume Shiao wa lena. Lona Shiao. Ke re batao Jalala. Oh, Thobela. Volume phansi. Hlomphaneng. Batao gona le bothata nyana mo taba e fela go entshwenya gore ge re bofelwa re fela re berekisa le mohora wa loka wa vendor ke re na le bothata ba rent protester mo gae bana ba sekolo ba tlogia e sale di matriculants e sale di students gane bjalo they are up for rent ba taboga le di strike. I wonder what time do they even get time to go to class bjalo ne re kgalemele moya wa no longona ke phosho photo Moshato wa ka wa ga Ramopudu Nqanqase di tla di boy ke re Madume le na Shiao. And then gona le another issue ya safety on the roads ka matlamata this I appeals to baswa gona le ntwe ya go nwa madila wo tlela ra le gopela ke tswa kotsing ya sefatanaga di projects tsa rona ne di tshwanne ban le gore di tla gole but unfortunately ka lebaka la kotsi ya sefatanaga ke tšhaisa ke motho wa gore o takwie a ntšhaisa e le gore ke gane o gae mo botong yo ya Mogane Tribal Authority bjalo batao ke le gopela pain yo ke e kwelegwa ke nabele gore go ka ba le motho ye mongwane ya ka tlang a ekwa. And then another issue ke land invasion municipality. Madam Mayor, as you had mentioned, or we still have a lot to do. We need to create a working environment conducive enough for both of us, including SAPS, gore re kgone go combat ntwe ya land invasion. Modimo a samaka mobu felele gane bjalo. And go tla go tseiwa le mobu gore vital and important. Motho a fote nna stance so ke se tsere go sa phela papao. A tshepie gona gore you will not go back to the books. Even if you do, there's no clear record of what the sleeps or Sesudari. We are a hopela, Lune Escom or a hopela or moto, or Onyaka stands. I mean, Yakomuchelam Shagas. I have an Elorona Lema pepper stands. Legasa for Chella Motum Shagas, Selesa Jivo or Ophelik amongst and son. Moshato Wana Maspalona in Kwarang Bail. Gender-based violence mo mphagateng le yona ke issue gore ya hlopa, and I know for a fact gore re na lo fela re mosadi a hang the dirty linen or laundry in public. Bjalo bakgekolo bo basadi bo, our mothers, our daughters, our our sisters ba no kwa ba hwela teng ka lebaka la go tšhaba go volabola. Bakhalavera le gopela a re galemele ka seatla re dula fase ra bolabola ke a kwala ke re ke a kwala ke re na a re ise motho wa mosadi seatla bjalo ke a le gopela a re ba hlompheng le gore ba bolaodise re ba bolaodise ga botse re ba hlompheng le bona they have emotions just like anyone else. But coming to a more productive note, ona le foundation ka mogae ke foundation ya ka Moshate ba re ke First Lady Foundation, which is head up by Magoshi.
Kerena Mukhumagadi. The reason why ke mo fele yona is because it deal ka di sensitive issues so e leng gore bjalo ka monno ka sa kgone go di kwešiša. But I'm just going to touch one ye leng gore gane bjalo re makie. These past 2 weeks, we were able to hand out sanitary cups. These cups are not the same as your sanitary towels. These cups can be used for up to 10 years. They can be sterilized and stored and be used on a monthly basis. So, Vealo, I am pleased to say we are the first tribal authority in Mpumalanga to introduce that, and that is through Mukhumagadi. And then, on the other hand, we have the sales of the t-shirt, or the we are selling t-shirts, the profits and the proceeds go towards buying, or should I say purchasing, menstrual cups and menstrual pads and dignity packs for our students and our community at large. If ever you could kindly, I dare you in fact, I like daring people, I dare you and I dare you to adopt just one girl. A menstrual cup. Yes, I know it sounds like it's a lot. It's only 350 rand. But then think about the difference that you're going to be making in that child's life. So I dare you. If ever you say challenge accepted, say it. If ever not, say it as well. But I dare you. Let's adopt a child. At least one child. It's one child at school. Because these products are ready from grade 8, looking at the duration in or basana leona gaskulo. Regasana in one or we can have from 5 a menstrual cup that can last for 10 years, so we're looking at the younger they come from grade 7, 6, 7, 8. And alone we cannot do it, we're gonna need your help somewhere. Madam Mayor, challenge again on. Last year we spoke of library Amushate. I can positively say we are proud to be able to cater for four subjects, right? I stand to be corrected, but 4 subjects study high school level. Unfortunately, I got but then it's physics if I'm not mistaken, biology, physics. And then we've got encyclopedias and whatnot. So I can officially say our library is not working at full capacity. But we are hoping a local business could come and partake. I was hoping a local business would be here today or at least a pledge towards this community. When you have a business, it's not just about the business transaction alone. You need to give back to the community as well. It becomes a problem when on a mentality or community on get service yar disturb yar flow. That one I won't lie. If ever on a letter but you are unable to assist ngwana yeshika peri the oteko vyang mara na. But then I'm pleased to say some of our businessmen in the community by the donations are I won't single out individuals, but the donations are towards this great event. We truly appreciate it. Chairperson Sabacela ama donations ama local businessmen babuya bangcaba bathi bona ngeke bakwazi. So by so saying remadi mabe because awitirela udirela sechaba. You know go jiba tshokolo tse dingwe gore o feletse thoma di project tsa o sa fele. Now, to go through from grade 10 to matric, it was very difficult. My mother was a domestic worker to see me through it.
and I am here standing before her, and I'm proud. That's why Wajiba sometimes over Mosadu Twaratiba Kabogaling Baresa. Udivone. We allocate Luhone because of her. I remember there was a student, we were a student saying, I'm sorry if I get over your but a student saying, I'm born or a kid, let's go long to the clan. I told I what's about Zodiba. What was about Zodiba, a regular grocery worth about 3,000 to 4,000 rand. They remained anonymous until matric. So it comes to show or repelo ya motho re ile boleta ba gona go amogela rone ba dipelo tsa ditšhitšhiboya re tshepile go ditshelo re tshepile go dintwa re re ya re nyako motho a phošo ka sele se le rona re bona gore motho a leketse ke rone re feletsa gore re tekwisa go baba nonetheless on a more joyful note ra gona gore ra le gopela local business tla re gatlhaneng re duleng fase all stakeholders Madam Mayor lo ene ke batla ga gago bana ba gore ba se ba portfolio ya gore re ra ba gopela gore ba tle di plenary not even once to have they come. We requested this and that, and it did not need any financial contribution to it, but at the end of the day about retushaka selo ke batla in public or at least over there go kwagale ba khone go gore no Madam Mayor over there bjalo ke gona gore ra gopela kwano mo setšhabeng sa Hlabekisa. This year it's actually quite heavy on our hearts to think or the first mass protest in ages that almost resulted in the lives of the protesters and those in question as well. As leaders, what do we say? But nonetheless, we'd like to wish our matriculants all the best of luck, especially the exams so all our students ba longona mo setšhabeng sa Mogane le South Africa ka kakaretso re matlatsi mahlogonolo modimo le etelle pele re le tsena ka ga di exam room me boye mebe ka mo ka fetogele fela matlatsi mahlogonolo ke a busheletša mene re senosha le tla ba rapella le tla ba bea matsogo before ba ngwala ragadi ke ragadi le rato rangwane bovi rangwane ponokotso ke kgetha ba e leng gore ke a ba bona and ke ba kgetha ka lebaka ke a leboga thego yo le mfilego yona throughout the plenary at this celebration ya Lekgono. It's a great success because of your advisory. It's a great success because the Sarafel le pelo. Di posha di bile gona mara tšeo di nyaka ka gae go sena baeng gore lenta ka kgatia size mang di tla no tšewa ke nna le lune but ke re modimo le ena a lokeletse Madam Mayor modimo a go ekeletse a go tšhireletša setšhaba sa Hlabekisa o tsoge ka fao lelekisa kgoma David gore o tlo kgone go jewa Lekgono re bala taba Lekgono nama yo e tlo jewang Lekgono e tlhabile Lekgono. That's how fresh it is. Bjale re kgarudi le ba e leng gore ne ba go khapile le ba e leng gore ne ba shele cancel ka moka ga Mogane ke re ke a leboga rangwane Roland ke go tabisi ka matla ke re ke nyaka kgomo ka last minute ke a leboga our MC, our mental case. You've been very loyal to us. We truly appreciate it. Mokhumagadi ke ra manabana lo ene ra go leboga le boti kae o tsere maota papa ga kgone go bina. She's got 2 left feet a ke sola di jogole le ene ra leboga lapa la ga Mashabane maitapišo a lena go tšwa kgole le kgauswi all our guests. We truly appreciate your presence here today. It's actually quite unfortunate gore re ke bona setšhaba so se tlele mo
ke tlalla ke le thabo to the extent gore a ke sa jiba le gore ke tswele pele ke reng ba se se leng gone ke gore setšhaba sa tlhabekisa mošato o bulegile mošato wa le amogela re le rata ka lerato la love re le rata ka lerato la love le ba e leng gore ke fela ke gatlana le lone ke le dumedisa le gore kwekwenene le lebelela ko ka ra lempona ke a le rata eklifi ya le baya ke a lebo batama re a leboga kgoši re a leboga ba go tia le matsogo halleluja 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 ngabezitha amen mungatshama hansi tshamani hansi va ka hilo